Ис аалдағы пурунғы хоостар музейінде чыл сай 1000-ҷа кізі пол парыбысча. Аалҷылар аймах-пасха регионнардаң килчелер. Экспонаттарнаң ідӧк пасха хан чирлерінең килген туристтер хынып танысчалар. Хайди зе, 100-ке чағын таста 1000 азыра хоос. Олар Хакас чирінең 5000 чыл аразындағы тархынның киречілері. Часхыдаң сығара кӱске читіре музейде уғаа маң чох тус. Хысхыда тізең, сала амыр. Че тоғыс тохтабинча. Пеер орындағы паза хости ааллардағы школаларның ӱгренҷілері кил парчалар. Мында музей уроктары паза аймах-пасха мастер-класстар иртірілче. Ӱр ниместе піс иртіргебіс тадар инструменттернеңер, пістің олғаннар хоостаннар постары ол инструменттерні. Піс олғаннарға кӧзіткебіс, хайди пістің олғаннар хоостапчалар, хайдағ кирек хоостар хоостапчалар олар. Пӱӱн олғаннар Ада чирібіс арачылағҷызы кӱніне чарыдып, ідӧк хоос хоостапчалар. Полған на оолағас-хызыҷахтың пабазы, улуғ харындазы, алай ба туған-чағыннарының пірезі армияда служба ирткен. Кічіг хоосчылар ана оларны постарының тоғыстарында кӧзіт саларға кӱстенчелер. Кем дее мылтых атча, кем дее адайлығ Россия хырығларының хадаанда турча, кем дее танкта парча. Мин хоостапсхам танк, вертолёт. Танкта одырча Руслан, минің аҷам. Мин пу хоосты пирем аҷаға Русланға. Ол чуртапча Нюринде, ол полған танкист. Пасталығ класстар ӱгренҷілері уроктар соонаң музейзер кӱннің дее сай кір парыбысчалар. Мында оларға айғасчаң чапсых ниме табылча. Пу наада «Минің пабам ізестіг хадағҷы» хоостар кӧзідии азылған. Анда олғаннарның тоғыстары турғызылған. Музей тоғынҷызы Артур Мамышев хоостардаңар уғаа чапсых чоох апарча. Полғанында ла кӱн пар. Ол амыр хоныхты, кічіг хоосчының таңдағы кӱнзер чарых кӧңніліг паза ізеніснең кӧрчеткенін киречілепче. Музей тоғызы ол пістің экскурсиялы нимес, таныстырығы пістің культуранаң, пістің тархыныбыстаң ары. А піс ідӧк палаларды, ниме, кирчебіс, тадар тілін чахсы пілзіннер, аймах-пасха мастер-класстар, ну, палалар, чтоб ибде одырбин, я, компьютер алнында одырбааннар, а піди постары развиваться полғаннар. Кічіг хоосчыларның чайаачы тоғыстары таңда ідӧк кӧзідіге турғызылар. Оларны музей аалҷылары, аал чуртағҷылары паза хооста хоосталған матырлар кӧрерге кил парарлар.